Karbi Anglong Arlo along Pan Paro isi lockdown padobek nang ji. Meghalaya pen Karbi Anglong ahoy lang hempi along angtan pen kebang amani ratoma phan ke khangja phan kachise. District Hejan Aduya hoy malom keton kelang kapaso. Kardom pini prime tama berta long pen ilisami Julie Bepi nanarjik tha bertang ton pen. COVID-19 akiso pen kachipa jogjia phan dead piadang kangkir pini an nisir gap leng tanglo. Bonta diphu rong supi along ahok pet lockdown non puanta thek ponlong lelang. COVID-19 China dead pen bangchet si Assam along ria long anta nangli tanglo. Biniar ni kang sama por an Assam along ta bang 3 trok an COVID-19 akiso ke long abang ang thek long lo. Bang so ajok Assam along ria lo kaprek along ria long high alert piponsi rong sopi along hitikulat kang pua bangke Halloween alam lo. Tovar along kedama tuma phan anta raikom saikiatum areng hu kapasosi thek pon long lo. Lapen rong arlo tovar along anta kachini ne abang pu aphan padud long le det anpin lo. Bonta di phu arong sopi along ke kedam tang niner ke bang bongta ingkir thip rat cheleng lipin punon anta ke theklong abilang. Di phu rong sopi arlo along ke ton kelang ahin satame kapang kresi thek ponlong. Lang iktha raikom saiki kodaklo kedo ke theklong. Nona pora hot raikom saiki atum radatum kedo ke thak mate social distance apen lockdown abangsi jasemet kelang dunang ja pora hot raikom saiki atum gari alopen danglo ason alu ke hangdun rong abangki kopia phanlo. Lasi radatum methang ke jogwanji aphan hem do joinon. Diphu rong supi lockdown proibek nang ji nang litum patepek dedri lapen Karbi Anglong administration na hinpen Karbi Anglong arlo phan pharo isi lockdown padobek nang ji ansi Karbi Anglong arat coronavirus akisopen jokwan onji. News report Karbi Anglong live Diphu. Jangmi ni phai isi arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kapang dakpon ateng pen ahoy along keton kelang jiaphan penapen lang hempi along ta sideng bonpo. Coronavirus akiso Assam along anta nang keli rok ajok keton kelang ahin kapang jingpon thu jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sai kedeng. Kedam tang jangmi ni phai isi arni KAAC ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo kedoan adonwari along kaprek pen kapawang long lede jiaphan alu pali ponlo. Laso ateng pen sideng ponsi COVID-19 akiso pen kachepa joklong jiaphan Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy kedai lang hempi along keton kelang padopon po. Lang hempi village committee lapen raikom saiki chelangsi ahoy along kedo arong arlo along angtan amuni raphan nang kapalu jiaphan karangkha sai dengpon po. Bangso ang bongpen sei kachelang agari raikom saiki atumagari pen akaprek atumaphan ketho ponja barsai abilu pusi lang hempi village committee amaipu hongbor tokbia hinpen pandakpo. Karbi Anglong Meghalaya border jonja district border long kedu niltum dak lang hempia rong along nilitum ta non la bangso Karbi Anglong ancor kali isia mawur ki thur lake pirthia dangsa mawur thur purlo chenai pen chenglok non kado ko be pirthia dangsi munira tum kama tha ki sungna so ko phri pen la bangso ke su pen chi piyok dunia phansi non nilitum lang hempia rong tame niltum dak food amphibian kemalong do mohet jong nili prangjong sar puloskor sar halang li ningjelo lasi alang li tumta duty la dak strict pen si penap pen ke duye phalang tum chi siglo lasi ada baji kepen baji thoman si muni tum la dak dukan la gelamala dukan la pen pene kenang sotsora dukan la ka khuli sarkar pen rona tenga dukan si khuli long chotpo la pen parke kidu ke dam ta mithang hem si chedu vet nang po la pen ka prek garong ke dam ya phan ke nili tum belong ta chak chelo nili tumalong alu hi mene ke nang sot tame ke chak ye finally tum ta chak ta pena pen ke Karbi Anglong pen abat Nongol district ta pen pu Meghalaya pen stame han kadog wes tame ke wan vedaji la pen gari stame public tum ke wang vedaji phansi nili tum la haida chingki chingwai ponsi pena pen ke nili tum ladak amphibian four amphibian ke ma tum pen chingki chingwai si gate ta nili tum bi ponpo public kisu ki un e pen apar ke ladak ke gari nang lu thablong lelu pusin nili tum cherai pon lo antek jima Solam ke dak rong pangbong pen khanduli lens nil tum dak du
asila solen salongta nilitum aphan Karbi Anglong tumas council pen nilitum aphan dak kichu ki junjia aphan la sang la prang ration card ke dua tuma aphan tame sang kiron jia aphan dak chisiklo la pen ration card kabia tuma aphan bangke non penang an Karbi Anglong la non party long mate non ke cari boma party atum pen ke kitok kelang la hai munia tum aphan afai en pon bomlo las ration card kabia tum aphan tame ki pipon je aphan sarkar pen ke sik pona teng pen ki pipon thegi aphan lang litum chisik pon bomlo lapen non pena bangke ration card ke dua tum phanta me sang akijoy pen ronpon pu pusi society asor committee tum pen ilitum arju Halapu raikom saikhia hin pen kaning je pona tengke kedamtang apor ana bangke hong pen han nang ke jolatum nang lut bom lang sita pini pen ana bangke pawang long lelo pusi raikom saikhi pen ningje pon আজিলৈকে চব্জি টব্জি বা চাউল দালি লাগিছিলে কিন্তু তেতিয়া অৰ্ডাৰ নাছিলে যে বাহিৰৰ পৰা গাড়ী আহিলে প্ৰৱেশ কৰিব নিদিব কিন্তু আজি গম পালে যে প্ৰৱেশ কৰিব মানা আছে কাইলৈ পৰা নিদিওঁ আৰু ঠিক আছে এতিয়া বৰ্তমানতো এতিয়া লোকেলিটি ক'ৰবাত বাহিৰত কাম কৰা সেইবিলাকতো মানুহটো অহাটো আপুনিতো এতিয়া আপোনালোকেতো গম পোৱা নাই সেইটোলৈকে মই এতিয়ালৈকে ইনফৰ্মেশ্যন পোৱা আগতে যি 10জন পাইছিলোঁ তেখেতলোকৰ আপোনাৰ মেডিকেল কৰা হ'ল 14 দিন ৰাস্তাত থাকিব দিছে তো যোগে তেখেতলোক চেক কৰি থকা আছে ঘৰৰ পৰা বাহিৰত গৈছে নেকি কিন্তু মই দেখাত বা যাওঁতে পাইছোঁ বাহিৰত যোৱা নাই Langhem Pipen Birsing Tiso Karbi Anglong Live West Tarabasa Sarongpi Arong Along Karbi Anglong Live pen coronavirus akiso puthak cherok togasai kedeng pen pacheton dunsi Sri Mongol pen glass corner atum kiduk kelak araratum aphan sanghan akijoy pen akirap kipi Pirthei Kangdang Pluk Muniraphan Afran Karmut ke chatnai kaphire meme corona keso kijumji kalisi aphiong nangke batu bomason angthek longponsi det piarlo puthot lockdown arni pakam to deadlo Lockdown ki BSE raratum jasemet arni bangka chongdak chot araratum ke kechumove kijunmove pen penang an akisum chechak nanglo Lapuson aporahut corona keso puthak lapen keso pen koson se kachingrai theknang jima puthak rong rup arlo kedoara ratumta kachini nangji akenang sotpu matha ponse jangmipo niphai hini arni Karbi Anglong Live abitum pen Phuloni constituency angkang West Tarabasa Sarongpi Arong Along cherok tok asai kedeng padodam Bangso cherok tok amai kapadua hut Karbi Anglong Live executive editor Diganta Terona hinpen coronavirus akiso koson si ki unma lapen laso akiso pen koson si kachepajok nangjima puthak klardak pen rong arada tumaphan than pachini Kenang sot nonang litumhan laso ke so ben cepa jok nang ipun litum him ben than bonai kalu kadok beta arjura nang ling chibi po na sonte mesenji la solam ba laso ke so lake tomon men lege bangali laso ke so lake kumane kihun lok ba kumane ke colong dun lok abang pu ben cepet mate ang iben ci phonang yi ba ke pasi hut pen lapu adung het pen lapu ci pholo bolte la sia ke so ci unji Kenang sot nai ke ilitum kecere neng ke ilitum hawar ba ilitum rong long komane kai wang we munit break je ka munit jong si rong nang ke ludok kok pulote hala bang so munit phan bang rong padulong le desi mi si alang litum anda kelang selet pugali bala so ke so dobek pule bu dagali sitame alang litum rong cewang lo pulote alang litum men cepate bangun desi kimbe alang litum wang lo pulote alang litum han nang litum rong so tumen pare si doktor long toy pen si bachelang nanoi kecheng si lapen alang li tumphan hem chewang lo pute quarantine pu hem pachedo wet ni krep liang bongken hok ta pabar beda si hem pachedo wet ketanong te hala apiso asodu men cepet pede nai cepa jok vek nai pulute kecheng si ke ilitum lang ke so pen chenglok e gakhir ke paso aki gorom aki so hormu chopik nai jun pik nai ta chere thek bolote ki matha nai thanglam abe asi kachere nai ge lalo nangle tum ka dok ka beta hem usumar tuman mantame aleng the tuman tame akang sam hormu choche den Laso cherok toga sai kedeng along pacheton dunsi halapu diphu arong supi along ningkeme parpik beha klembang Sri Mongol pen glass corner atum kiduk kelak rong rop arlo kedo arara tumaphan sang imula pen
phuru ethebet pusetami kerap kipidon japhan aning ke hang cepak langsi Karbi Anglong lai falong nang keluduna sang phuru ethe lapen ingti hehui keron padu ponlo. Camera person Rosan Hansepen Sarjib Kathar Karbi Anglong Live. Corona akiso nang kapalule de Jipura Pinipen Karbi Anglong district lapen state adoya hoy along kechoklim aluabe pulote gari motor nanglo jamlong lepu ahukum Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi. Dead P Arlu along Corona akiso kangdang bom nason si Assam along ria long ta Corona abur kangdang bom joini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district Arlu angtan pen gari motor lapen munit kapalu jamlong le de Japhanpura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen kedamtang jangmi po ni phai ECR ni Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary ahin pen kedoan district adui ahoy lapen state adui ahoy Jasimet Karbi Anglong Autonomous Council pen kibipon midu kirong adonri along anta alo kechoklim abi pulote angtan pen gari motor lapen munit nangka pelut long le de Japhansi hukum kipon tanglo. Laso teng pensi pini pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kibipon long thongkep midu kirong adon ria longta District Administration lapen Law and Order atum pen kelang kapangching RD kipon lo. Penlong districtor এই উমলাফের এরিয়া আজি আমি নিজৰ করোনা ভাইরাসৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে যাতে বাহিৰৰ পৰা গাড়ী গুৰা বা বেলেগ মানুহ বাহিৰৰ মানুহ আহিব নোৱাৰাৰ কাৰণে বিশেষ পদক্ষেপ অৱলম্বন কৰিছো গোটে আমাৰ উমলাফেৰ ৰাইজ গামবুঢ়া খোৱাৰ লগত তালে গোটে উমলাফেৰ মানুহ মিলি পেলাই আমি জাগা জাগাকে আমাৰ নো এন্ট্ৰি যাতে লকডাউনৰ বিশেষ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া ল'বলৈ গৈ আছো যাতে ইয়াতে কোনো মানুহৰ বাহিৰত থকা বা বাহিৰৰ পৰা গাড়ী অহা যোৱা কৰিবৰ কাৰণে নোৱাৰে কাৰণে আমি বিশেষ জাগায় জাগায় আমাৰ গেটখন বন্ধ কৰাৰ কাৰণে এই অৱলম্বন কৰিব লগা হৈছে Bokajan pen Ananterang Ulukonchi pen Hemari Rongphar lapen Arjison Rongphar Karbi Anglong Live. Pini prime time abierta ke lapon sikang toniklo dumi thakme kurwang thu.